Vraiment, il y a en 10 ans maintenant. Pas en gwiliou de kouzavar et de zorbabikaer. E saloz leurioù karaiz e hen engaron ga Martial Ménard hag a zo e paouez emban e heiadur galleg brezhounek. Toz da anterkant milger. Daouzek blave chalabour. Pelloc'h e kavan geriadur brezhounek treger e plougouskan ga yon an du. Lavaret a ra an embanner din e vo ad embanner dizale geriadur diouiezek André ar Mercer. Enti emban skolvreiz ne gaver ket ken geriadur bras Francis Favreau, un ad embannadur pinvidikiet a deio e mez dizale. Office publik ar brezhoneg a genig a nebeut geria ouegou war d'an vechou a bepseur. Peseuk kem etre an ol labourioù-se. Dost an e zelfe ket a reo de skrivet anezho ouz ar brezhoneg ememez doare. E plougouskan un deud da gaout yon an du. Brezhoneg ar gomunman eus kanton Landreger eo evel ma vez distaget en eus laket en ur geriadur brezhoneg galleg a galleg brezhoneg. Gerioù a troyennoù da stumet e korf ouzpen anterkanvloaz digad e vam goz hag e amezeien. Un alhouez da gompren o sevenadurez eo e heriadur. A geriadurman meus zavet boe oan bihan. De lardep ma war dro parzeglar ma jonret me kompen ma dra brezhoneg disket ma yezoal pe hen draz e blije din boe oan bihan. Pe glewen er ger, pe glewen en dro lavar hag a mak e klewe rog skriven ze. Hag zemeus gouet pa de hantekan la, quoi. Gwell rez une différence bras zo tre a brezhoneg nevez zo vraiment. Hag a zo vel just chanchede, pe gant neus ket voyen de bar skol ve fe ket voyen de diskinde brezhoneg plougouskan. Na brezhoneg lan nuan, na gwell rez. Setu vid ur vech, hin kap de hout, just penons vije lardre amañ. Dost hag vije implije d'ar german pe vije ket. Penons vije implije d'ar ger, peut-être tro lavar oa an dro d'ar ger, penons vije santet. Fin gwell rez. Pa gavan Martial Ménard en dro, ema e sevel ar geriadur kren brezhoneg da veza embannet war internet. En e heriadur galleg brezhoneg ema ar pez en eus da stumet edou treganvloaz en le negez dig a brezhonegerien avionik pe da stumadou gerioù nevez. Pulio a skouerioù ennan a diskouezet e vez mer a live yez. Amzer ar yezou, zo un amzer hachu. Stourm a an evit ar brezhoneg, ne stourm an ket evit kernevek, gwenedek, leonek, petre geriek. Mateo ma ben da savetei ar brezhoneg, ar bo chans, 1000 chans dija. Setu ma klas kom savetei an yezou an arez ur stourm, dimez ur tamm stourm ebet, me vije gwell ur ganin penon paouez pep labor brezhoneg eget ken derel, eget touel an dud gant traoegise. Ne meus ket klas ket penons ober renab deus ar pez eo bet ar brezhoneg. Met spimeus meus savet ar brezhoneg deus ar geriadur, deus ar brezhoneg a zo a deus ar brezhoneg a vo. Brezhoneg varroaz eta. En ur c'hober un nebeut degloaziadoù ez eo ar yezou kalz varrok. Da heul penons a halvezerezioù nevez o deud var an dachen, stlennek, an elektronik, drevraz, o deus degaset gerioù a vilvern war marad. Hag ur yez bremañ penons ur yez na grouket gerioù nevez, pen an presket gerioù al, digant ar yezou al, a zo ur yez o maro. Francis Favreau zo skriva e levr war ar c'heltieg a durioù, da lavaret eo roujou ar c'heltieg ar yezou a vremañ. Ugar vlaso en oa embannet er pez geriadur brezhoneg a vremañ diouiezek. Prestig et yo e mez en dro a pinvidik ur c'hoaz, anterkant milger a beptu. Diskouez a ra pinvidigez ar brezhoneg a der an yezou, stumou a distag a durioù disevel a zo e leiz, hag a de istor, e leiz an otennoù etemologi e zo ie. Ur guchen gerioù nevez zo ie, merkara pegen a liez evez implije d'ar gerioù. Ar brezhoneg evel just eo yez an dud a zo a gomz an ea hag an eus van diskin ea, me ar brezhoneg yez ar bretoned an ouz an gozit am brezhoneg bet, me zo intereset gade istor. C'est une appé de den a zo kask pet a zinifi an oar parkman park, den ma den, a set uz ezo ko netimologiez, nan oioù put, nan oioù websart, trao, kostar mour, pelehal. A zo ye, setu meus lask d'or bar an drahem, a pesan, nakad ar brezhoneg vel glad ye.
A brezhoneg ne ket un affar linguistet, a brezhoneg e affar an dudie peogwir an ahanteud ar brezhoneg deus ar huzulioù a zo ahan an nol, setu ar brezhoneg e affar an nol en ur mod, quoi. Setu an daudra am eus klasket lakaat barzh, brezhoneg vel yezh, vid kozenean reiz a brao a ker vel deom hag vel vegret c'hoaz, kalz tud. A de l'entual, a brezhoneg vel istor, vel ur binvidigez, vel ur zevenadurez, a geriadur em eus lakaet ar girioù dreistol entu galleg brezhoneg, ar girioù a c'haller de gaout, me ma c'han non kedet da zivel girioù neve, hag e c'hoaz em eus lakaet ar re a vez implijet tampedam bar skolioù. L'art ve a boe namzer gossan ba boe Homer, bar Bib, zo girioù mosse neve hiniennou. Redoare, mais l'autre a girioù neve se la kom pranje de oa bet vid fax, mais fax ben degla no ket ken, quoi. Golret a heve pranje da vechou vid an informatik a hevit da zevel girioù, mais modem, mais meus bet ur modem neus ket ken, quoi. Andreo ar Mercer zo hat skriva un teskat barzhoneg ou koz da un demban anezho war internet. Prezident koz an ti emban embleo breiz eo. Skrivet en deus ga sikortudal geriadur embanet e daouvil nao. Av zonj a oa ober geriadur deus ar brezhoneg evel m'ave konzet bremañ. Neus ket kemense un neologismou e brezhoneg, peogwir ne ket ur yezh ave implijet da skouer evit ar vedisennerez ebet traoù ispicial evel se. Implijet eve ar brezhoneg evit ar vuhez ordinal, an etra kin. Komz a oa bet deus advoulai geriadur Mercer c'hoaz a jom un toulardoù din da c'hout. Neus ket traoù da zifediñ barz da war d'an... Ni rank fe ket chom, nan, bez e hel ar geriadur bez a kresket atav, a bez e vez Mercer o labourad war droan draze, met nan a hemañ mo sonj ademban vel memañ. Kirien avait fait c'hoant zo ken, même quasiment da elpen an traoù, evit pet a brezhoneg, diazea a yez komzet war an iniskrivet. Moyen zo, mais non ket sur, e red avait fait kon evel se. A mateze, gwell avait fait a contrôle. Mais gwire vezantet da diferez e ken verze, rak pa glennes lerioù pe keloennou evel zawalc'h in diazeet war an dibabou avec gret bas geriadurioù zo, a pa lennes skridoual, evelez evet dalc'het kont mur deus an doare m'avec komzet ar yezh en un doare ordin. O lier ar moin a labour e office publik ar brezhoneg, e kargeo eus termbret ur greizenn dermenadurez da respout da izoumou ar brezhonegerien. Enni ez eus pem troer, bodadoù tud gwechek hag er c'huzul skiantel. Emban a ra geriaouegou bihan war d'an dechou a webseurt, a kasar a termoffiz en dro. A lerien internetman a genig termenou hag a vez er belet muioc'h pen nebetor, forum digor an nol da butal war a gerioù da joaz a zo ivez. Ya, neus e zo un ezel neus ad kaset un noten ar ger chaussé, ya. Ya, setu, ya. Ya, neus e... Respounar a termbret d'ar pez a c'houlenn an dud evit o buez prevez pe o micher koulz ad astrolegechou. Pa vezer o labourat evit ur stal vras hag ar c'hoant ganti lakaat panellou er stal, an er anker skriva un dra ne ket pem tra disavel. Ma c'houlenn ar stal petra vo lakaet vid ar ger galleg bibron, an ket ur ger nevez, e brezhoneg ez eus pem per c'hwer pe 16 doare da lavaret an drahe. A ze vo ranket studi an traoù vid lavaret bon goude studia kav deomp eo kentor gant ar gerze evit je brao ober o c'houzout ne vo ketu la kal an ol, forz penaos. Setu ranker studia a dibab. A dibab a zo ive rei surentez tan dut. Pegur erioù an deiz eus kalz a dud o teski, bouigale, met ive tud deut, pem mil den deut bennak zo teski ar yezh, hag
Evelch alies evez lavaret, nous pet douarez ou da lavaret e brezhoneg, pepes pin vidiges, ya, deus un tu eo bin vidiges, mais deus un tu alive et la kan du zo teski dia sur. Puis gant pet pesort ger ober a ben afin. Ne ken ni da lavaret ar brezhonegerien evel un akademiez, sedaze ar ger a rankil c'huig ober gantan a gareal nin kemat, ne keze, ni a goude studia, a goude predaria mat, a en emgav gant ober ar c'hinik d'ar brezhonegerien, gant ar spiv o kavet mat, marbez kavet mat e talvez on eus gret o labour vel ma oad avez a gret, a man e reom ket berzh e talvez e d'un tu bennak on eus ket gwelet dra bennak e zo met da dreuz e tu pedu. Goudezi, on bit pas de rogadi, on bit par Gabon. Aga un stationnaire, comme que avant vous j'ai ket plus homme qui se n'a plus de pra mine, mine, ja. L'art pétrole, vous êtes ordi. Ja. Wie je dan kiezen, allemaal hebben de geigen, maar een is Borneo, en is een petrole quoi, op mine quoi. Ja. En dit c'est zo l'autre zoute zo re a bren gerjadurio a len a glastro puur in l'autre en dit c'est nous amzer puur man war o leve a c'est tu intéresse dans la brezhoneg hier. Gir musée, mais fen ganze, pugur Welly Museum, et Sosnek, musée, fort petoriez, tout dik benak gant musée, puis museum, puis un benak, hag e kichen vor brezhoneg gant mirdi. Hag mirdi, zo gir bet savet, pugur, d'am jons, hewit diskwe penons, brezhoneg nek galeg, brezhoneg zo disanvel zo riez da yeunen, distak de zo rewal, mais Meurer et Velse, mais ça avait guériou vid kemer place un ré à zo hanval de sur galax, et ce disque de Gentan non est-ce que fiance bar en langage, figure red dim un disque d'isave. Dans le présent, ne ket d'un histoire guerriaduri ou ken. Dar vid an brezon eg eo aneza ol da chenou ar vu e breiz. Neus dal c'halbet. Pas de chez ma ben a gemese, evel just et chez Yves a bin vioual, a guerriaduriou en ozouez, davez a savet, davez a krouet, a da gemer o l'air, et buez ar yez. D'am jonge an dar e derhen justoire kinder pas tor intro. C'est-tu déjà zo bet de tor de ar jaden vel zelard très rigoureuse hag ar yeuong a vlamar vize ket kozet brazon ken na disk ba ar skoul, mais setu eret a brazon mon war rok, même am strat derhel gant ar pez a war. Neus ket eus un tu a brezhoneg a vije evit komz er ben traoù an amzer dremenet, hag ar yezal a vije ar galek, hag a vije ar yez Sirius, dioroet evit komz er ben traoù a vremment. Orpal, skler eo re an tu da brezhonegerien a garo, gelet beva o buez pendaben e brezhoneg. Bella e mas peret ar brezhoneg. Da be brezhoneger do barezonj, gant an ol heriadurioù nevez en bandet e tuin a ben kredal. Hag un